amigos son. No te confíes de nadie, que el más amigo te da traición. 20 litros de acetona, 2 microondas y un garrafón. Y que mi socio en la usa, no se me esfuerza, salga al faltón. Allá se compra, se vende y se mete la mercancía al por mayor. Mientras que aquí se dan balas, yo no sé nada, no soy soplón. Allá se compra, se vende y se mete la mercancía a Nueva York. Mientras que aquí se dan balas, yo no sé nada, ya muerto estoy. Suelta el mambo. Llama con la tormenta. ¿Qué lo que? ¿Qué lo que? Yo le invertí una platica al submarino y no volvió. ¿Será que ese gringo marica es de la DEA y lo confiscó? Pero la suerte sigue conmigo porque el otro coro no. Ya yo recibí la llamadita de la línea Nueva York. Falta que mandenle los billetes pa' comprarme el otro avión. Pero la suerte sigue conmigo porque el otro coro no. Todo el mundo sabe que en el negocio, en esto ya no hay perdón. O si no, pregúntale a mi socio ahora quién es el patrón. Allá se compra, se vende y se mete la mercancía al por mayor. Mientras que aquí se dan balas, yo no sé nada, no soy solo.